Gavana umutangani bwe county ya Nyamira anyagusira omuskechoni obiro Nyagarama nigo ya gendrere kwarokia kungusana na kukolesa amateyo asebanya kabagukwanira igoro ya amateyo nabo igo gose nabo igo ya amateyo agatia botaranya kabakaguribaga nagoika ase oboina bomugavana oyu omukoranya kabagakwanirwa munenjira yamwe yokuganda kumunyura ho igo nigo banyakabakubolia obututukanu boloro ese egati yabana bomuske Nyagarama abo egotebekana abanyatuka bakugorwa konya obutukanu obunyarako abokugayanwa musia abantu ebintu byaye mbitiralete mutaka tabika abantu rende kya nyumba ibere bona akagara n'ebintu byonse bona kine ebintu byonse na kitogokora abana bona abwate abana kaire tabana bonyo ireti naende nkya komentera abantu bandi kula state certificate naende koira abana bandi eyinengere nchembe ndoto tagete omongino yatusike asike n'abana bo mugaka igapa elinde muna basikaini ekarago cyana aroje namateka batumara umucyoyo naende amane basimwete abana mumusigete nana koigode nana korangete munanjire ndabaki micharo nekara untana ko korangere ndaraki mungina kumyoki gwale ngokorwaliki tunto mayeti no mungino yachete ko korengereria agacha gutwara abana aba akoroka abaye abana abumba bugate abanyene aba complain nobo mane ba complain abana abuna ababo onye omongina kabugate documents chinde chikworo kinga abana abuna abaye gosomugaga namugorerete nabago chirenta tuamo request riachiche igabo tamba matuka amange achiche egera bana bache gokora succession nero bugata all title tits including bage chesku igakona gotosoka chi media twara mu chi media twakora obosoku chi media na tata no muntu bwesigete na into nabantu twesigete tiganya sa koro gwanja kwaye right now as we speak abana babane barabunkorra tuarenge bagosomiwa na tata ababande baetane tibabere babekere choni obiero Nyagarama onyo omonto kare gusio sireti omwana omunyaruka n'omumura ekiagara ntuntwana korabieni ebyo genda chiemba siali morigere rimorole because this is total child trafficking. That Interpol has taken it, everybody has taken it, chi document ye chimoro chaiga na umoko confirm ko DCI na umoko confirm ko deaths and births registry na umoko confirm from the county commissioner na umoko confirm from the commissioner embassies everywhere. Igo mondo taba isa gocha gotobekerere ebinto batosererie erieta rieito buna abantu ba Nyagarama nango ira tuarenge abana babantu yaya